Ægurður, sigur í óttaleg, hér, hvað er að gerast? Við höfum bara trú á verkefnum allan tíman. Við ástum koma flatir í fyrsta leikinn en töpum bara með einu og í þriðleikum hérna, þá hérna töpum eftir flammengingu og við áttum ekkert eftir nema að vinna bara á útivelli. Og hérna, við ástum bara að spila hörkuvörn í 40 mínútur og við ástum bara að eiga fyllilega skilin. Nú eruð það að koma tilbaka þegar þeir eru tveimur leikinn frá, eða tveimur, lendu undir í seríunni. Hvað hérna, hvað þarf til að koma tilbaka á síðan sem við gerðum? Metnaðinn og trúna á verkefni og hérna trúin að getur unnið þó svo lendur undir. Hérna, við áttum alltaf heima allan við eftir þegar við unnum. Ja. Nei, þegar við töpum. Ja. Og hérna, það kemur enginn heim á okkar heimavöll og eitthvað slátra okkur, sko. Nei. Þú veist, það var alveg vita. Ég hafði engar á að gera heimaleikinn og svo vissi ég bara að vera formsatriði fyrir okkur að mæta einn í dag og klára þetta. Nú hérna er því þriðja ári í röð sem að þið séðir. En það var ekki fyrir núna sem þið tapið í fyrsta skipti í úrslitum. Það hérna, hvernig, já, hvað er í gangi í Stykkishólmi? Hverju viltu þakka þessu góða gengi? Stuðningsmönnunum. Þú veist, við erum bara, mér leið ekkert eins og ég var útivelli. Við erum bara með hana, ef ekki bara 90% af Stykkishólmi. Hérna, er einhver þar? Afi. Þú veist það, því hann er komin yfir nýrækt. En hérna, þeir sem eru heima situr bara við skjáin og það er allir bara því líkt við baki á okkur og ég bara elska þetta. Nú hérna, nú veit ég að það er 20 mínútur sem leikurinn kláraðist eitthvað, en hérna, kannski næsta tímabili, verður þú í Snæfelli eða? Já, ég er samvegslaus en hérna, mér líður best heima já. Og ég ætla bara að vera heima. Já, það er að koma og taka fjórða eru? Já, það er planið, það er alltaf planið. Ég meina, við erum byggameistarar og við erum Íslandsmeistarar í ár og hérna, nú njótum við þess bara og fögnum vel með okkur fólki og hérna, svo fer maður bara undirbúið sig, þú veist, fáum okkur appi sinni og þrist og eitthvað og svo bara aftur í skóla eitthvað. Það er til hamingju.